Sobre 12 ruedas viaja Mario. Su camión mide 17 metros y puede llegar a transportar 35 toneladas de carga. En él se siente como en su casa y lo ha transformado para que así sea. Es una pasión que le viene de familia y que comparte con su hermana. ¿Paramos ahí? Venga, vale. Venga, ahora. ¿Qué tal, Mario? Te ayudo. Hola, muy buenas. Pedazo de camión, como yo te decía antes que tienes, ¿eh? Muchas gracias, hombre. ¿Cuántos kilómetros has hecho con él? Pues 1 milloncito tiene ya. 1 millón, eso es mucho. Eso está bien, me le queda otro 1 millón si puede ser. ¿Qué te parece si nos lo enseñas? Muy bien, venga. Vas descalzo conduciendo. Voy descalzo, sí. Como si estuvieras en tu casa, ¿no? Igual, esto es como si estuviera en mi casa. Ahí hay que estar acostumbrado todo el mundo a entrar descalzo. Entonces esto ha sido modificado. ¿Todo esto modificado o tuneado? Tuneado, digamos, sí. Modificado porque la estructura del camión no se ha tocado, pero lo que es el mataburro, faro y todos los accesorios. Todo eso encarece, supongo mucho, ¿no? El precio de un camión de este tipo. Encarece si procuras hacerlo como yo lo intento hacer, ir poquito a poco, buscar el momento de comprar, ¿sabes? Se puede abaratar bastante. ¿Qué es lo más especial que tiene el camión para ti? Hombre, lo más especial es mi trasera que llevo a mi padre detrás. ¿Lo vemos? Vamos a verlo, ¿verdad? ¿Tu padre también era camionero como tú? Sí, mi padre era camionero. ¿Él fue el que más o menos te Él fue el que me metió aquí en este mundillo, aunque él no quería, pero bueno. Porque es muy sacrificado, porque son muchas horas fuera de casa, en la carretera. En la carretera, todo el día fuera de casa y que luego no está recompensado. ¿Cuántos metros tiene de alto para subir hasta ahí? ¿Cuántos metros ahí? Habrá 1,20 m por ahí. Son 3 escaleras para subir. 3 escaleras, sí. Mucho, ¿no? Mucho. Se siente poderío aquí arriba. Hombre, más alto que en el coche va, ¿eh? Mucho más. Lo tienes impecable. Cuéntame, ¿qué has hecho aquí en tu pequeña casa? Pues aquí, bueno, aparte de la pintura y todo esto, modificar la parte de atrás, que le hice 2 silloncitos ahí con su mesa. Esa mesa luego se baja y lo de atrás es un colchón que lo bajo y me vale de cama. O sea, que tú duermes aquí atrás. No, yo duermo aquí arriba. ¿Aquí arriba? Aquí arriba. Ahí hay una cama. Esto baja y se queda de cama también. Subimos esto por arriba. ¿Ves? Esto lo bajo, se baja y ya queda de cama. Por aquí subimos a mi camita. ¿Os podéis ir de vacaciones casi como en una caravana con el camión? Casi. Lo que pasa es que cuando son vacaciones el camión queda aparcado y no quiero saber nada de él. ¿Cuánto consume, más o menos? Este está saliendo a 37 litros, una media. 37 litros los A 100 los 100, sí. ¿Y la capacidad del depósito? Este es de 700 litros. 700 litros. Los hay que tienen más capacidad. O sea que para 1000, llenarlo, 1200 litros. Mario, necesitas... Pues hay veces que te tienen que poner ahí una hamaca y esperar a que se llene. Y económicamente también, supongo. Oh, madre mía. Sí. El recibo es mejor casi ni mirarlo. ¿El último viaje que has hecho? El último viaje que hice fue de trigo. ¿De trigo? ¿Y a dónde lo llevaste? Lo descargué en Casa Tejada. Lo traje de la parte de Zamora. Venía haciendo circuito, venía de Francia la semana pasada y vine haciendo circuito cargando chatarra en un lado para Bilbao, en Bilbao otro viaje cortito, luego cargué abono para Zamora y de Zamora cargué el trigo para acá. ¿Cuántos días fuera de casa supone eso? Ahí me tiré 9 días. Se echa de menos a la familia. Sí, la verdad es que sí. Se echa de menos, A ver, Carlos, ¿me copias? Oye, que voy para allá a verte, ¿vale? Estás ahí, ¿no? Sí, aquí estoy ahora mismo. Ok, voy para allá. ¿Puedo saludarle yo con la radio? Saluda, venga, dale caña antes que se va. Carlos, ¿me oyes? Sí. ¿Cómo se dice? Copia, ¿no? Carlos, copia. Perfectamente. Soy Nieves de Reporterox. Te vemos ahora, ¿vale? Venga, de acuerdo. Hasta ahora. Esto no ha cambiado, ¿no? Siempre ha sido No, así. igual, aprietas, hablas y sí, y el rollo de el mismo sistema, el mismo. Pero hay bastante menos afición por la emisora. Ya hay mucho teléfono, mucho todo y hay mucha gente que no la usa, ¿eh?
¿Este es más o menos como el tuyo o Se dedica a otra cosa, pero vamos, que al final acabamos en el mismo sitio. en las dimensiones? ¿Cuánto Sí, mide el prácticamente. tuyo? El mío mide 16,50. 16,50, este más o menos. Más o menos igual. Carlos, ¿qué tal? Encantada. Carlito. Acabamos de Bien. hablar por la emisora. Sí. Tú también tienes un camión, bueno, varios que me ha dicho Mario. Compartes profesión, pero también afición con él. Afición con él, sí. Ujú. ¿El tuyo es tan especial como el de él? No, tan especial como el de él, no. No hay muchos como el suyo. No. Esto a veces es difícil, ¿eh? Subir aquí, Carlos. No, tan difícil no es. Bueno, tú estás acostumbrado, pero para mí no es nada fácil. También es un poco tu casa. Sube, sube y enséñame tu casa. Bueno, pues aquí donde compartimos muchos momentos y muchas horas. ¿Cuántas horas te puedes pasar aquí dentro? Pues aquí 9, 10, 11 conduciendo. Y luego aparte la hora de descanso. Da un poco de vértigo, ¿eh, Carlos? Si te da la vuelta, ¿Mejor a la vuelta? Si te da la vuelta vas menos. Vosotros organizáis en verano aquí en Montehermoso una concentración de camiones Sí. que vienen de toda España. Viene de toda España, ¿no? ¿Hasta cuántos os podéis juntar? Pues hemos estado juntando alrededor de 100 camiones. Y eso cada año. Cada año, este año es el quinto ya. ¿Vais a más concentraciones aparte de la que celebráis aquí? Este fin de semana hemos estado en Torlavega, En Cantabria. en Cantabria. Y hace 15 días estuvimos en Santander. ¿Nos damos una vuelta ahora sobre esas 12 ruedas? Vámonos. ¿Vamos? Why'd you come in here looking like that? And you painted on jeans, all decked out like a cowboy. Why'd you come in here looking like that? Here comes my baby, dragging my heart behind. Mario, os estoy haciendo trabajar en el día de descanso que tenéis. Bueno, no pasa nada. Sarna con gusto no pica, esto gusta, así que no hay problema. Te gusta porque también es casi como tu afición, ¿no? Sí, sí, no, es mi afición. Está uno aquí montado, está trabajando, pero está uno a gusto, así que no hay problema. Ahora que no nos oye nadie aquí en Petit Comité, serán supongo que muchas las anécdotas que tengáis en carretera y también se han dicho muchas cosas de los camioneros, ¿no? Como que, bueno, pues que como los marineros tienen una en cada puerto, hay muchos mitos alrededor del camionero. Eso es... Eso antiguamente. Eso es- Eso antiguamente sí dicen que había eso, pero ya no, ya es muy distinto. Eso como dice el programa, eso es falso. completamente falso. Nada, eso es el mito y ya está. ¿Y anécdotas? ¿Cosas que os hayan pasado de viaje? ¿Peligros que hayáis tenido? ¿Accidentes o por suerte? Yo por suerte no he tenido todavía ningún accidente y Mario sí, Mario... Yo por desgracia tuve un Por accidente. desgracia tuve un accidente. Tuve un accidente, pero bueno. Salí de ahí y seguimos para adelante y ya está, ¿sabes? Por eso, por ese motivo, porque te gusta, bueno, pues venga y sigue y tal, pero que no me gustaría repetir eso otra vez. Carlos, ¿tú sigues con tu jornada hoy? Vamos Un a ver si poquito. terminamos. A ver si terminas. Yo te dejo que continúes. Muchas gracias por enseñarnos tu camión y por acompañarnos con Mario. Pues nada. Gracias, ¿eh? Venga, tanto gracias. gusto. Hasta luego. Bueno, Carlos, nos vemos. Hasta luego. Hasta nos luego. vemos. Y nosotros vamos allí a tu casa a poner a punto, Vamos a aunque está poner ya a a punto, punto. a dejarlo allí. Venga. Te puedo preguntar por cuánto se vendería un camión así ya, todo completo. ¿En cuánto está valorado? Que es difícil porque ya tiene mucha edad, entonces aquí se rigen por matrícula. Entonces la matrícula en este caso es la que manda. Todo lo que tengas encima, digamos que eso Son accesorios. son ¿no? accesorios, el que si lo vas a entregar a una casa, eso no te lo pagan. Que alguien viene con ganas de comprar un camión específico como este, pues entonces sí, puedes valorar lo que tienes, pero no te sabría yo decir lo que hay aquí, porque aquí hay muchas horas, aquí hay más sentimiento que otra cosa. Es como tu juguete casi. Es mi juguete. Sí, sí, Ahí no. tenemos un juguete de verdad que es una réplica de tu camión, ¿no? Sí, Es igualito. es igualito. Ahora le cambié. ¡Hola! Ah, que está tu hija por ahí. Está mi hija ahí ya diciendo papá. Es una alegría, ¿no? Cada vez que llegas. Sí, sí. Bueno, y cada vez que me ve, como tardamos mucho en llegar por casa, pues enseguida, papi, papi, se pone más contenta. Bueno, voy a desenganchar. Lo vas a desenganchar, Mario. Sí, lo voy a desenganchar porque no me cabe dentro todo en la cochera. Entonces meto la cabeza y el remolque queda afuera. Let's go to the beach, eat, let's go get a wave. They say what they gonna say. Have a drink, clink, down the Bud Light. Bad bitches like me, it's hard to come by. The Patron, let's go get it down. The sound, Es casi como una discoteca móvil. Pues sí, ¿Esto está permitido? sí, hombre, no todo. A ver, por la carretera no.
Pero bueno, cuando vamos a las concentraciones, cuando estamos entre amigos, pues ponemos y nos pasamos bien un ratito y ya ¿Nos está. hace falta equipo de música cuando vais por ahí? O sea, ponéis el camión, ponéis las luces y ya directamente la Abrimos la fiesta. nevera y con eso lo tenemos listo. Muy retaca. No se separa, ¿no? Ahora. No se separa, como acabamos de llegar, pues fíjate. Supongo que será esta tu chica, Esther. mi mujer. Soy Esther. ¿Qué tal? ¿Qué tal llevas la vida de Bueno, pues de bien. camionero? Bien porque lo conocí ya con este trabajo y entonces pues me he acostumbrado bien. Se ha hecho las armas. Y bueno, lo que no he sido capaz ha sido hacerme fan de este mundillo, pero bueno, sí que ellos tienen todo mi apoyo y... ¿No te gusta el mundillo del camión? No me gusta, pero bueno, le acompaño a las concentraciones y nos lo pasamos muy bien. Hay otros matrimonios que nos acompañan y la verdad es que lo pasamos fenomenal. Sí, hombre. ¿Y te has atrevido alguna vez a conducirlo? Yo no, pero su hermana sí que es camionera, yo no he sido capaz. Maite, tú vas en camión con él. Imagino que, bueno, cuando te vean, no es muy habitual una mujer camionera y menos en un camión de esta categoría. No es habitual, ¿no? Y es verdad que cuando bajas de un camión así que está tan decorado y tal, se te queda la gente encima, como diciendo, encima mujer. Sí, la verdad que sí. Sorprendido. ¿Sois dos hermanos y los dos habéis dedicado a esto? Bueno, me he dedicado yo, lo que pasa que ella, pues... Yo cuando puedo cuando puede, sí, se escapa. también me saqué el carnet para cualquier escapadita de esta que pudiera hacer con él. Cuando te sacaste el carnet de camión, ¿había más mujeres? No, Eras la única. la única mujer, sí. ¿Y en la carretera es habitual encontrarte? No, poquísimas. Se ven poquísimas mujeres. Ven aquí, guapa. Venga, que dejamos a la tía, Dejamos la tita. que va a ser nuestra conductora ahora. Muchas gracias, Mario, por enseñarnos tu camión y por Encantado de que hayáis venido. esta pasión sobre 12 ruedas. Muy bien. Gracias, Leticia. Muchas gracias. Que acompañes algún día a papá con el viaje. ¿Vale? Nosotros nos vamos con la tía Maite. Muy bien. Gracias. Hasta luego. Tengo que decir, Maite, que nunca he montado con una mujer camionera. En un camión, nunca. ¿La primera vez? Es la primera vez, sí. Hace días que no lo coges. Voy desde días, no, meses, desde enero. Fue la última vez. ¿Y no te apetece de vez en cuando? Mucho. Lo que pasa es que no puedo. Yo trabajo, también tengo mi trabajo y no puedo. Para ti sí que es una afición casi. Sí, para mí es una afición. La llevo en la sangre, de familia. ¿Con tu padre viajabas mucho también? Sí, nos hemos criado desde pequeñinos en el camión y siempre hemos viajado con él. Siempre que podíamos, nos montábamos en el camión. ¿Te gustaría tener un camión propio como este y hacer viajes? ¿Dedicarte a ello exclusivamente? Hoy día no. Hoy día no. A lo mejor si me hubiera pillado más joven, pues a lo mejor me hubiera animado, pero hoy día ya con familia es complicadísimo. A veces de forma despectiva se utiliza lo del término de camionera, ¿no? Sí. Y bueno, nada más alejado de la realidad. Sí, la verdad que tenemos la fama del camionero es siempre en el hombre es el señor de barriga voluminosa y en la mujer pues bueno, siempre un tono más de como de hombre, pero yo creo que no tengo ese aspecto. ¿Cuál es tu próximo viaje, Maite? Mi próximo viaje, pues en principio no hay nada previsto a corto plazo, pero tenemos para agosto seguramente que vuelva el Circo del Sol a España y la intención es de que nos vuelvan a llamar. Entonces, si nos vuelven a llamar, pues allá que vamos. Muchas gracias, Maite, y que disfrutes mucho de la carretera y te queden muchos kilómetros todavía. Muchísimas gracias a vosotros.